Welcome to today Fresh Manna. Supernatural intervention. Exodus 14:14. God go fight for una, so make una no worry. When God enter matter, things dey change. Throughout scripture, we see God say he no far, he no dey passive, and he no dey behave like person wey no care. He be God wey dey intervene, God wey dey step inside human situation with power, wisdom, and mercy. Supernatural intervention no be only when big miracle happen. Na when heaven interrupt earthly pattern to fulfill God purpose. Na God dey talk say this matter no go end the way enemy plan am. Supernatural intervention dey show God character, im compassion, sovereignty, power, and commitment to im covenant people. E remind us say no situation too hard, no battle too strong, and no heart too broken for God to step into to turn things around. God intervention na always to deliver. One big example na the deliverance of Israel from Egypt. After hundreds of years for bondage, God talk, "I don see the suffer of my people, and I don come down to deliver them." For Exodus 3:7 to 8. Make you notice the word, "I don come down." God no just send angel, him personally enter the matter. Through the plagues, the Passover, the Red Sea wey part, each one na divine interruption of natural laws. Israel deliverance no be luck, na supernatural release and rescue wey God himself arrange. For our lives today, God still dey intervene to deliver. Whether na spiritual oppression o, generational wahala o, or situation wey look impossible, the same God wey deliver Israel still dey do am today. God intervention dey protect. For Daniel 3, Shadrach, Meshach, and Abednego enter fiery furnace wey dem heat seven times hotter. Their obedience to God put them for danger, but na that same obedience position them for supernatural intervention. As dem dey for fire, a fourth man appear, one like the Son of God, as Daniel 3:25 talk. The fire lose im power, rope burn, but their body no burn. Their trial become testimony. God protection no always mean say you no go see fire. Sometimes na im presence inside the fire. When God step in, the things wey suppose to destroy you go turn to platform wey go reveal im glory. God intervention dey provide. For 1 Kings 17, during strong famine, God send Elijah go widow for Zarephath. She get only small flour and oil, just enough for last meal. But God intervene through prophetic instruction. The jar of flour no go finish, and the jug of oil no go dry. For 1 Kings 17:14. Supernatural provision no always be plenty o. Sometimes na divine sustainability. God multiply wetin she get, not wetin she no get. He intervene inside her scarcity and turn am to sufficiency. God still dey step into financial, emotional, and spiritual drought. Im intervention dey change not enough to more than enough. God intervene to restore. For Luke 7:11 to 17, Jesus meet one widow wey her only son don die. Her future, security, and hope bury with the boy. Yet Jesus interrupt the funeral procession, touch the coffin, and command the young man make he rise. This no be only miracle, na supernatural restoration of destiny, identity, and inheritance. God intervention dey restore wetin we lose, revive wetin dey die, and raise wetin we think say e don finish forever. E be God wey dey bring beauty out of ashes and joy out of mourning. God intervene in response to expressed faith. Throughout scripture, faith always dey attract divine intervention. The woman with the issue of blood for Mark 5:25 to 34 pressed through the crowd because she believe say one touch fit change everything. Jesus answer am, "Your faith don make you whole." Faith no dey manipulate God, e dey position us to receive wetin he already don wan give us. Supernatural intervention often dey flow where faith dey active, persistent, and expectant. You dey persistent? You dey expectant? Make you dey active. Reflection questions. Where for your life you need God to come down and intervene like he do for Israel? How God don protect or preserve you for situation wey suppose to overwhelm you? Which area of your life, provision, health, relationship, purpose, na im need fresh faith for supernatural intervention? Make your prayer come be, "Father, thank you because you be God wey dey intervene. Step into every area of my life where I need your power, wisdom, and mercy. Interrupt every plan of the enemy and let your supernatural hand bring deliverance, protection, provision, and restoration. Strengthen my faith. Make I believe you for the impossible in Jesus' name. Amen." We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue to share the gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and reach more people for Christ Jesus. Follow us na Fresh Manna channel. On Telegram, na Fresh M Vivo. On WhatsApp, na Fresh Manna channel. On blogger.com, na Fresh Manna. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.